Caij no ces yog lub caij mus ua teb es paj taub ncaim twb tawg nrab nrab, tawg yuav tag li no lawm na, ua txiv qaum tag thiab. Paj taub ncaim tab tom tawg tawg puv roob puv hav li no na, zoo nkauj kawg. Paj taub ncaim tawg tawg lawm os. Hnub no ces kuv tuaj mus nrhiav twm na, tuaj mus nrhiav twm, saib twm puag nraum hav twm no na. Ib leeg xwb tsis tau luag, ntshai ntshai nyuj ntshai twm na, muaj nyuj puab yib coob coob thiab, twm puab yib thiab, ib leeg xwb tsis tshua tau luag na. Yuav mus qhov no, mus saib puag nram hauv kwj ha seb ib co nyob nrad puas yog peb li los yog pog yib li na. Kuv tuaj puag saum roob deb deb tshaj plaws puag saum tuaj na, tuaj nqis tiv tuaj rau puag nram no ces li tuaj tshwm puag nram hauv tiaj no na.